Angelo. Lapit na. Angelo, bumalaksak, tubo. Angelo, pinasa sa number 22, tubo. Angelo. Angelo, nagmamadali. Angelo. Pinasa kay number 22. Pasok kaya. Angelo. Angelo. Angelo, tinira, tubo. Last door, tumira ng 3, wala. Rebound number 8. Pinasa kaya kay Angelo. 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 Pinasa sa number 8. Number 8. Angelo. Angelo. Pinasa kay Abrasaldo. 2 points. 160. Table head. Angelo. Pinasa kay Abrasaldo. 2 points. Pinasa kay Angelo. Angelo. Pinasa kay Fortaleza. 2 points. Baba na pag tinakasyon. Angelo. Angelo. Maganda pa. 2 points. Pinasa kay Angelo. Angelo to Abrasaldo, 2 points.